Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Votre tempo, votre tempo a soufle. Votre dalle sont cuites. Votre chouchou est tout fait. Alors vous allez sortir d'ici. Monsieur le Président, please, please, s'il vous plaît. Please? Solution. Hein? Pas de solution. Quoi, solution? Oui. Il n'y a pas de solution. Il n'y a pas de solution pour ça. Non. Non, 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 il n'y a pas de solution. Allez. Non, vous mettez deux barres savon anba lipie, ou sinon deux savonnettes, vous glissez, vous fonn. Ok? C'est une solution. Non, non. Monsieur le Président. Sophia. Oui. J'ai beaucoup réfléchi dernièrement et je me disais que... Que? Qu'on pourrait se remettre ensemble. Se remettre ensemble, toi et moi, encore? Mais oui, je t'ai dit, j'ai changé par rapport à ma vie passée, tout ça. Et en plus, tout dernièrement, j'ai rencontré une vieille amie et j'ai réalisé à quel point tu comptes pour moi. C'est sûrement une de tes ex? Non, non, pas du tout, c'est juste une amie comme ça. Mais en plus, je peux te dire, je me rappellerai ce rendez-vous toute ma vie, hein. Pourquoi? Attention, elle t'a dragué? Non, pas du tout. J'ai eu une intoxication alimentaire. J'ai couru dans les cannes comme un lièvre. Écoute, Eric, franchement, je sors tout juste d'une relation là, avec ce lalo-là, et là, c'est pas le moment, je me sens pas apte à être avec quelqu'un maintenant. Ok, pas maintenant, mais quand? Je sais pas, moi, 1 an, dans 1 an, 2 ans, voire même 3, je sais pas. Eh bon, écoute, je t'ai dit que j'ai changé et je vais te prouver. Donc, prends tout le temps qu'il te faut. Écoute, tu sais quoi, j'ai besoin d'être seule, je veux rentrer. Qu'est-ce qui arrive? Je t'ai vexé? Non, non, c'est pas ça, c'est juste que j'ai besoin d'être seule. Mais on se voit après. Alors, moi, regarder le film. Non, c'est bon, on se voit après, et c'est bon, excuse-moi. Bye. Alo? Alo, Nilam. Mo ti panse nou dakor pou pa rekontakte nou kamarad. Me plan pa pe deroul ditou kouma nou ti dir. Nou bizin pas lor faz 2 PVP. Hein? Me pli vit posib. Oh. Ok, ok. Dakor. Pli tar mo koz ek twa. Rantre, Nilam, rantre. E, selman, to ti bizin call mwa avan, mo ti kapav pa la la. Mo ti anvi fer twa enn sirpriz, parski mo ena enn briani pou twa. Ah, briani? Ah, briani, briani poul. Bon, selman mo manze apre, parski la, mo ena pou sorti. Kot to pe ale? La to pe fer lexersis? Wi, mo fer lexersis. Mo coach inn dir mwa mo bizin fer lexersis. To ena enn coach? Wi, enn personal coach. Li dir mwa koumsa mo bizin fer lexersis toulezour, parski mo ena zis 2, 3 kilo pou perdi. Zis 2, 3? Wi, wi, exakteman, 2, 3 kilo. Li bon to fer inpe lexersis, me to mwa mo kontan twa kouma to ete. Sinon, to le enn zi fre? Wi, avek plezir. Wi, enn ti segonn, twa. Ah, atann, mo donn twa la. To fek pran sa juicer la? Wi, wi, mo fek aste la kot 361. Enn Moulinex Infini Juice. Kapasite 8 lit e li ena de vites. To kone, avek sa, to gagn de fwa plis zoranz, anfin, de fwa plis zi plito, pou to gagn de fwa plis lenerzi. Mo coach inn dir mwa koumsa, tou le gramatin, mo bizin bwar. Cheers à to coach. To trouve, de fwa plis zi, de fwa plis lenerzi. Wi, Bien plis lenerzi. To pa anvi servi to lenerzi pou nou sorti enn zour dan lasemenn? Wi, poukwa pa, wi. Nou atake inpe kouma avan. Cool. Fer mwa kone kan to lib. Ale, korek. Mo SMS twa. Anfin, mo call twa. Ok. Korek? Ale. Bye. Bye bye. Ale, mo akonpagn twa. Ale. Mary. Edin pe vini la. Li pe monte la. He's here? Yep. I will kill him. It's time. I will kill him. La, li pou gagn mari washing la. Wi, mari washing li pou gagn la. Ki washing? Enn rinse, washing, donk, konpran. Eh, atann. What a surprise! Hey, what a surprise! Ah, ok, atann, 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 ok, ok, atann, atann. Mo kapav explike. To kapav explike, wi, hein? Ala li la pou twa. Eh, ta, pov garson. Wi, wi. Wi. Ok, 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 met to bizin. Ok, non, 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 ekout, ekout, mo kapav explik twa, mo, to mo mari kontan li, mo pa kapav, mo, to li ki, ah, mo anvi. To, mo profite ki ti pe ale pou bann zafer prepare. To koz manti ar mwa. Sorry. Hein, to bez mwa mo prop timing? Me ki to ti pou fer? Ekout mwa bien. Aster la, to pou bizin res anba pon ek Mary ouswa tousel, parski labaget pa dekonpran. E tousala, se to fot. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. Mary, listen to me. No. Edin, you and I, it's over, okay? Come on, Mary. Nat, c'est ma colocataire depuis tout le temps. C'est mon amie, c'est ma confidente, c'est ma sœur. Il y a rien entre nous. Edin, whatever. To bien kone ki mo jalouz. I needed you more than ever. E twa, to pe al parti avek Nathalie? What's that, man? Okay, okay, I'm sorry, okay? Et pour me racheter, Mary Zipper, ou Marie la Braguette, veux-tu... Tu veux m'épouser? Non, encore mieux. Veux-tu mon password Facebook? Really? Edin. Really? Oh my God! Edin! Are you serious? Like, seriously? Serious, serious, yeah. Oh, I can't believe it. You're giving me your Facebook account, password, and Instagram. No, no, wait, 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 wait. No, no. One step at a time, hein? Facebook avan, apre Instagram. Okay, okay, okay. You know what? Let's go back and celebrate. Oh yeah, hashtag I like this. Let's celebrate. Let's do it. Let's do it. Ah, mo dernie burger. Zordi mo tousel, mo kapav bien profite. Arsenal! Come on, Arsenal! Ay, gro pou rate sa. Edin? Eh, taler mo profite. Ale, Arsenal, met gol, Lacazette, ale! Ale, Aubameyang, ale, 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 ale! move voler, hein? Bef travay, souval manze, pa koze, pa koze. Ki pa koze? Mo pou dir to kari bien la. Move voler, to pa gagn onte. Anplis to bef to manze, hein? To get televizion osi, ki kalite voler to ete, twa? Alo, Jean? Wey. Mo'nn mari araze kot mo ete la. J'ai surpris un cambrioleur chez toi. Ouais, ouais, non, non, ça va, ça va. J'ai géré la situation, ouais. Je lui ai mis sa race. Ouais. Après, il faut dire que c'était un cambrioleur débutant. Ouais, ouais, ouais. Non, je suis en pleine forme. Bah, viens vite. En attendant, j'appelle les flics, ok ? Quoi ? Hein ? Pourquoi pas ? Non. Ok, ok. Ok, je ne fais rien. Ok. Oui, mais fais vite. Move voler. To pa ti atann, hein? Move voler, hein? Pa koze, pa koze, pa fer tapaz, lapolis pou vinn ramas twa. Move voler, to pa onte? Sa va? Sa va? Ayo, to'nn fer bat leker dan mo mole la. Wi, sa va. Mo'nn bien tir so kari. Quoi ? T'as fait un cari pour le voleur ? Mais non, Jean. Je lui ai fait sa fête. Li'nn bien regrete. Ok, d'accord, je comprends mieux comme ça, quoi. Ale. Oh non. Oh non. Oh non. Oh, je suis désolé. Désolé. Mille excuses. Mille excuses. Désolé. Oh, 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 oh. Kifer to pe exkiz twa? Eh, Jumbo. Kifer to kapav explik mwa kifer mo gagn bate, sekestre dan mo prop lakaz? Je vais t'expliquer. Je vais t'expliquer. Eh, sa fol la, sa. Eh, ki mo fol? Non, non, le frappe pas, le frappe pas, le frappe pas. Je vais vous expliquer. Je vous explique, je vous explique. Explique. Qu'est-ce que tu vas expliquer ? Qu'est-ce que tu vas expliquer ? Nadim, Nadim, écoute-moi, écoute-moi, écoute-moi. Nadim, Nadim, tu te rappelles, je t'avais parlé d'un Zoli 35. Eh ben voilà, je te le présente. Et du coup, j'ai voulu lui faire croire que j'avais de l'argent, que j'étais riche, et j'ai profité de ton appartement. Tu as osé me mentir. Ayo, mo ti gato pouri. Eh, larg mwa la, hein, larg mwa, larg mwa enn fwa. Oh, c'est quoi ces menottes ? C'était pour notre petite soirée. Eh, on s'en bat les couilles. Ayo, mo ti gato pouri. Oh, oh, oh. On s'en bat les coucougnettes. Larg mwa enn fwa. C'est toi le pourri. To manter. To kone, mo nepli anvi trouv to figir divan mwa ankor. To'nn konpran? Eh, attends, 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 attends. Larg mwa, larg mwa la. Oh non. Hein? Lakle menot la. Qu'est-ce qu'elle a dit, Nadim ? Qu'est-ce qu'elle a dit avant, là ? Ala lakle menot. Non, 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 avant ça. Ah, avant ça ? Ouais. Tu veux savoir ce qu'elle a dit ? Oui, oui, oui. Alors, elle a dit, donc, hein ? Ouais. Elle ne veut plus voir ta gueule ici, ok ? Elle ne veut plus voir ton visage débile. Elle a dit que tu es un gros con, le plus grand con qui existe. Ça, eh, elle t'a dit comme ça, en créole, eh, bes sime ale, mo pa anvi trouv to figir kabose. Korek ? Ale, ras lavi ale. Eh, pareil comme moi, moi aussi, je n'ai plus envie de voir ton visage de con ici, ok ? Nadim, mais Nadim, je suis désolé. Non, ta gueule. Je suis désolé. Nadim, je suis vraiment désolé. Attends, attends, je dois me calmer là, hein. Ouais. Non, ta gueule ! Ok, ok, ok. Je veux plus voir, tu mets plus jamais les pieds ici, tes pattes. Dehors, dehors. Ok, je suis désolé, Nadim. Ta gueule, faut... Désolé. Eh, du con ! Eh, les menottes !